Madatua sambah ditibokan kabakih madatua manitahlah kepala muda. Sungguh pun kak madatua sambah ditibokan membangkitkan tangan bersusunkan jari baturkan rila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat cinta di batin ila kepada sialik kami. Non saliri duduk di tepi, non sabanja bari di tengah, indak basibak jo basisiah bukan bainggo jo bebateh di lingkuang sambah kasadonya. Kajirik tabang ramu-ramu inggok mencakam di disaga tadabu lalu ke tanah. Kok kete indak disabikan namu, kok gadang indak dianjuangkan gala sambah ditibukan di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada madatua. Ana menjadi buah persambahan dia bu. Antah hari kun nelo, antah kutiku konombayak sedang kutiku bungo kambang ajong balaye di musimnya. Kinilah padang diukue dengan janji rimbo dialah nyo pakai dilangsungkan niat jenazah memancangkan alik nikah kawin. Kok jamuan kan iyolah selingkah kampung alik ala sapanua rumah. Sananglah hatinya mamak panuh larunggo ati bundo bagumam galak nyoros mando. Tumbuh sarupo iko kini tasabut dicediak pandai tuturan sultan jo pengulu ala jenis sabutannya. Adek sabon baju waru, adek dilawi baju rumudi, adek alik beraju janang. Dikot dikaji baju waru, tahu dek tua sisi ayam, paham dek burang kabakicuah, ari dek taji gayuang sampai pandai mahagak menapin tarwah. Dikaji jua baju rumudi, tahu dek arah di pedoman, tahu dek angin nombah seru, tahu dek umbak nombah sabuang, tahu dek pasang turun nayak, taluak tapian melarangan. Satantang si raju janang, urang no ari bijaksano, tahu dek heriang dengan gendang, tahu mahagak magiahkan manjago labiah dengan kurang. Non serong makanan pancuang non bungkuak makan rawi mungkin sepatu jasa ukuran. Banyalah terkini. Alas segiro si jurdanang menatiangkan cara no basa besi sirih pinang langkuk yang sedah gambienyo. Meriang rokok no sabatang kaganti adai baso basi. Pinta di kami silang sapangka sirih no minta diperenai diupam menjadi satu dimakan bamerah bibi sarinya nayak ke pidoman kaleknya tinggal di rakuang tando biarek hati-hati. Sampaikan niat kami sepangka yang segitulah dulu sekian sambar ditibukan kabaki badat tua. Lampau sampai ke pemudo. Umpamo sampai badat tua. Batanun kululang suto sajalan ragi jobanang suri di mano telataknya. Timpo batimpo sambah datang layang malayang sambah tibu titah kambo talantaknya. Sairiang balam jo barabah lalu pulang mandinya kalau buat buntang. Sairiang salam dengan sambah lalu salam kembali kepada si pangka. Sepanjang perundiang kepuldon nang katangah non tertumpah kepada alik talembai kadiri ambu. Ko diaga di kanang-kanang ditimbang sabi patui. Elok riri nembak wangsen ancak karang nabak bungu, elok susune bak siri hancak atuk nabak gambie gamak sadang kacak tabau rumi diambo kamajaweknya. Diambo kon dak tatitih nembak batang, indak talalai nabak dahan, indak taitong nabaran tiang, indak tanisap nabak daun lila jo maau diambo kamanuhi. Mulia bana urang disiko. Tamu disonsong kailaman dijuak diduduakan babaso bahandai-handai baramah babulik mani bananti yusidiah pinang. Ramu-ramu tabang melayang ingguk ke kutu tengah banyaknya ampe puluh ampe. Indah cara nu bukan kapalang terletak di tengah-tengah di lingkung urang nang rapi. Kotibolah penitan dari si pangka. Ala bunyi penitannya. Cabiak sirih gatola pinang palik sadah pipiala gambi isok la rokok na seguluang kan iyo baitu bana buah penitan kepemudo. Iyo baitu madatua. Biasa sorak babale imbau basawi. Kasawi sapunya dari ambo. Insya Allah pinta buliah karena berlaku sirih salai nak kami cabiak pinang sagayang nak kami gato. Tapi sabalun na harum ka kami singko, sabalun na lama ka kami makan. Tolong pamari tanyo kami. Alay si buah tanyo. Sirih di mano kepundo gatie pinang di mano kepundo jebua. Tenggang di kepundo jebicaro ambo menunggu jawabannya. Sekian sambah ditibukan. Lah hampamu sampai madatua. Sakiro Allah kepundo. Lah tibo siasik dari alik sudi diawa dari mama. Siriah di mano kami gatie pinang di mano kami julua. Kan iyo baitu isi tanyo bamak tadi. Iyo baitu. Koyo itu malah batanyo kan simak pembari dari ambo nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sawajah daun siriahnya.
Sirih nang kunyang merah janggi, sirih sumarak jambuaya dimakan salai mani. Gagang malili tigo lua ure malingka lingkaran tau daun marimbun sa alamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7. Nun 7 malayok bilang langit, nun 7 bertebar di lautan, nun 7 sampai di siko. Tak susun dalam carano di lingkuang orang membanyak menjadi kapalo baso basi. Biak kapado buah pinangnya. Pinang batun tak yo batuntun tumbuh di lereng pasagian. Ure no lalu kaserugo jelo bajelo ke Madinah. Batang linggayuran pucuknya jambu-jambuan, buahnya juluan-juluan. Setahun tupai memanjek lah tuo mengkoyo turun, samusin selodang jatuh tibu di bawah menyadiambun manamo siambun suri. Kok kunun carito sada. Asalnya lang kitang gadang pamenan putih simunian nun tinggal di gua lu buat danau bujang samilan menjagonyo. Dibakai lidah api dibasuh jaya bungo putih na alang kapalang bada dia dicimpo santan. Tasabut pulo dang gambianyo. Barito kami danga buatan orang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadis dituang sambia balari arago nindak taragui arago setimbang inagari. Repatah mangkot jarang bay barat mangkot jamu sapipi jatuh kaya merah lalawi barulah. Nak kuna tahu tentang timakau. Santo bugih timakau Aceh diraci tukang di piobang. Sai noradau batang padi jalur timbang banang suto. Mampai sesinto buliah sadang paralu tanyo ado indak bakandak dapet sajo. Harum setahun pelayaran harum no usah ditanyukan lah jauh mangko manayo. Lorong kapado caranonyo. Carano banjare no ali butan tukang koto gadang. Non rimbun bungo kaliki no ranggah bungo kacubon no kungkun gagak kaenggo no lanti alang badega. Setahun di panggambugi samusin di lingka cino jan karata ranggih pun tido. Pihak kapado sengkok carano. Dalam ma orang namokan. Tanun banamo sulang suto bauki aja bunga rampai baturap jaban nangameh balukih bakal lupa kuragi non samo balik balah. Baratui camin di pinggir batabu kacur tengah kilek kumilik cahayonya serupa bintang ate langit bintang kujarah bukuliang. Manyo baratua. Iliakan sawah rindialai mudiakan sawah di teroko. Menitih pematang panjang menampuah bantu nomoroyo. Banyak bana siriah di balai magabak bana bintang di bangkai sadoiko dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakok di alaman. Cabiak siriah gato lah pinang gilyang lah rokok paminan terangan. Sekian sambal tibokan. Lampamo sampai ke pemuda. Umpamo sampai madatua. Dek palu tingkah batingkah syariat malih mambalih. Biak di kami konon datang mulai berarak dari nagari masuk karanah kampung nangko. Lai menyinjang kampi siriah langko yati makau. Tapi dek sulit memancak dengan sampi suko batenggang dengan tidak. Kemuji ko indak semua merah mau kue ko indak semua panjang menimbang ko indak semua barik. Dek lamu lambek di jalan. Daun siriah ko nyolayu pinang bakucak kesui kampih. Sadah masyak gambir ko cahaya timak kau larasan pulo. Tapi samantang pun baik itu. Ko iyo di hati cinta di batin tak berubah. Putih kapeh bulir caliak putih hati yo keadaan. Mangko orang Solo kasuka rami lu buat silasiah panantian. Tolong lagi liang rokok kami nak kami cabiak siriah tuan. Sekian sambah ditibokan. Pendek pulo dari ambonya madatua. Siamat si badu maliak basaruang baju lakan. Syariat samo kita caliak, hakikat samo kita amalkan. Sekian sambah ditibokan.